kehadiran Allah Subhanahu wa Taala nyang ka geubri nikmat keu geutanyoe beuribu nikmat. Seulaweuet beuiring saleuem hana tuwoe cit keupada baginda geutanyoe mandum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peunghormatan lôn tuan hana tuwoe cit keupada Pak Geuchik dan Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan panitia peserta sibagoe bungöng syeuruga. Jadi, bak malam nyoe lôn ka hadir bak teumpat nyoe. Lôn dakwah sikrek dua krek. Lôn dakwah sikrek dua krek teuntang Nabi, Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh di saat geuneuk peugöt bahtera, maka geukirém peurintah lé Allah Taala bak Nabiullah Nuh. Allah Taala geuhôi malaikat, geujok peurintah bak malaikat, "Hai malaikat, tulông jak lam syeuruga jak cok bijéh bak kayèe sibak." Maka malaikat geupeubuet peurintah Allah Taala, geucok bak kayèe lam syeuruga, geujok keu Nabi Nuh geuyue pula. Maka Nabi Nuh geucok bak kayèe nyang geupula. Dua goe minggu ka rayeuk bak kayèe nyan, maka hireuen Yahudi. Ya. Ikheun lé Yahudi deungon Hai Nuh, pane bijéh bak kayèe gata sampoe rayeuk lagèe nyan? Maka geujaweueb teungku lé Nabi Nuh, "Nyoe bijéh lôn cok lam syeuruga." Maka ikhém Yahudi nyan teungku. Ikhém jipeulok Nabi Nuh. Maka Nabi Nuh rayeuk saba teungku. Maka Nabi Nuh lheueh rayeuk bak kayèe nyan, tinggai bak soe geumita dulu, bak soe geumita ngon untuk koh bak kayèe. Ya. Karena Nabi Nuh watèe saat nyan, gobnyan lam kawasan Yahudi mandum. Maka bak geujak-jak teungku, meurumpok peuet droe Yahudi. Nah, peuet droe aneuk muda. Ya. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda hai, tulông koh bak kayèe lôn sa." Sot lé aneuk muda nyan, "Ka jeuet lôn jak sinan. Tapi deungon syarat peuet droe ureueng inong." Nyan bai keu lé aneuk muda. Ikheun lé aneuk muda. Geukheun Nabi Nuh, "Ka jeuet jak koh laju." Ya. Kemudian Nabi Nuh teungoh teungku, gobnyan geuduek lam kawasan Yahudi teungku, pat geumita aneuk dara peuet droe. Nyang na aneuk inong saboh teungoh teungku rumoh, maka lhèe droe teuk pat geumita. Jadi, geumeudoa, geumeudoa bak Allah teungku. Nabi Nuh geuwoe rumoh teungku. Biasa teungku na iklik asèe rumoh, ya. Dan ié kuda Teungku nyan. Mi biasa jamin tho lhèe boh binatang nyan Teungku, maka ipeutoe biasa Nabi Nuh watèe goe. Nibak siuroe nyan Teungku, hana binatang saboh nyang peutoe nyan Teungku. Maka hireuen Nabi Nuh geubalek lom aneuk muda bunoe, Teungku, aneuk muda nyang geuyue koh bak kèe bunoe. Maka troh bak aneuk muda nyan Teungku geutanyong. Hai aneuk muda, ka na peurumoh gata? Gohlom, Teungku. Maka geuwoe rumoh, na aneuk dara nan lhèe droe Teungku. Geujok ju keu aneuk muda nyan. Hana teuingat Nabi Nuh dari rupa jih Teungku, aneuk muda nyan peurumoh bunoe Teungku, asèe kuda Teungku ngon miong, ya, miong. Maka geuwoe rumoh Nabi Nuh. Ka lheueh geujok aneuk muda nyan peuet droe. Ka lheueh geujok aneuk dara nyan peuet droe keu aneuk muda bunoe Teungku. Sidroe Teungku geutanyong bak sidroe, bak peuet aneuk muda nyan sidroe-droe geutanyong. Kiban aneuk muda, aneuk dara lôn jok baroe? Seuôt lé aneuk muda nyan. Keuruman leupah ragak, keurupa leupah dari, jambai tu. Tapi saboh nyang ék lôn pike. Kuat seumipak Teungku nyan. Teuingat Nabi Nuh, nyoe sang kuda lôn bunoe. Ya. Maka geutanyong bak aneuk muda sidroe teuk. Lagèe nyan siseuôt Teungku. Tapi saboh nyang ipike lé aneuk muda nyan Teungku. Kuat mintô Teungku. Nya. Berarti meunyoe na aneuk inong nyang kuat mintô, berarti nyan mi masa Nabi Nuh. Ha. Seugadôh ureueng agam nyang ka mintô lam rumoh ureueng agam, nyan berarti mi masa Nabi Nuh. Ha. Na tabiat cok bacut dah. Kemudian, geutanyong bak aneuk dara, bak aneuk muda saboh teuk Teungku. Iseuôt lagèe soe simantong meunoe. Tapi saboh nyang ipike lé aneuk muda nyan. Peue teuma nyang ipike? Kuat khém-khém Teungku, ya, kungkung lagèe asèe na. Nyang meunyoe na inong, nyoe kungkung lagèe khém-khém raya dah, berarti nyan na tabiat asèe beutôi. Ha. Nyoe na. Na nyang khém-khém nyan. Kemudian, geutanyong bak sidroe teuk Teungku. Ya, bak aneuk muda bunoe saboh teuk. Lagèe soe siseuôt Teungku, tapi saboh nyang ipike Teungku. Ijak Teungku seulo keudroe. Hana seuseupeu pih Teungku. Ya, teuingat Nabi Nuh nyoe sang aneuk lôn nyan. Aneuk bunoe na saboh Teungku. Lhèe droe teuk binatang jeuet keu geupeugah lé malaikat Teungku. Geutulông Nabiullah Nuh lé malaikat Teungku. Geupeugah keu aneuk dara lhèe boh binatang bunoe. Ya. Maka Nabi Nuh lheueh geuyue koh bagèe Teungku, ka hana ngon peugöt, ka hana soe peugöt bot Teungku nyan. Maka geujak Teungku, geujak, geujak, geujak mita ureueng Teungku. Meurumpok aneuk muda Teungku, dua droe. Ya. Geukheun Nabi Nuh, geukheun lé aneuk muda nyan, geukheun Nabi Nuh. Hai aneuk muda hai, ka tem peugöt siat bahtera lôn di cong bukét. Ya, ka ikhém aneuk muda nyan Teungku. Masa cong bukét Teungku geupeugah bahtera, nyoe binéh laôt. Ya, ikhém aneuk muda nyan. Maka Nabi Nuh, seuôt lé aneuk muda nyan, "Jeuet lôn peugöt. Tapi deungon syarat beuna makanan sigoe droe, ya, sigoe droe." Geuwoe Nabi Nuh, geuwoe rumoh, geucok ruti deungon lhèe krèk, geumè keu aneuk muda nyan. Peuet krèk geucok, geumè keu aneuk muda nyan dua droe. Troh geumé ruti Teungku peuduek ié, ka ikhém lom aneuk muda nyan Teungku. Pakon ikhém? Kareuna jih Teungku lam siuroe Teungku, makanan sigoe droe Teungku 16.000 krek ruti. Maka na binoe geumé nyang na dua krek Teungku. Nya. Maka kheun na binoe, "Ci pajoh ruti nyan deungon syarat kheun bismillah." Maka ipajoh Teungku. Lheueh pajoh krek-krek sapo. Lheueh pajoh krek-krek sapo, lheueh kheun bismillah, kheun pajoh krek-krek sapo. Geukheun na binoe. Kiban, lewat sikrek teuk. Nya. Hana lewat lé Teungku, sikrek Teungku ka ipo mutah ipajoh sikrek Teungku. Kareuna deungon beureukat ngon nan bismillah meunoe. Ya, kemudian ikheun lé aneuk muda nyan ka jeuet lôn peugöt petra jinoe di Cong Bukét. Ya. Jadi, aneuk muda nyan ka ipeugöt petra na binoe. Pih ka lheueh geuyue, berarti ka beureh mandum. Ipeugöt lah petra Teungku. Lheueh koh bak é bunoe meurumpok papeuen Teungku. 40.000 krek. Nya, lam sikrek papeuen na meutuléh nan Nabi sidroe. Nya. 40.000 krek papeuen Teungku. Kemudian, han sép papeuen Teungku sikrek. Maka, geuyue koh lom Teungku papeuen nyan bak aneuk muda Teungku. Yue koh lom bak kayèe Teungku. Ibinéh krueng. Lheueh koh bak kayèe, lheueh geuplah bak kayèe Teungku, meurumpok papeuen, cuma peuet krek sagai. Lam sikrek na meutuléh nan sahabat Nabi Teungku. Ya. Peuet droe sahabat Nabi Teungku. Waktu habis. Wabillahi taufik. Jadi, nyoe acara pidato ka sinoe lôn keuneuk ka teugor keucil. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri yang terhormat, serta hadirin dan hadirat yang kami muliakan, yang barusan tampil di atas pentas sayembara adalah pemegang nomor undian 163 atas nama Sultan.